faamoemoe. Faamolemole ia aua ne i solia mai luma i i faamolemole ina ia lelei le vaai atu i a tatou taavale teuteuina. Faamolemole lava ma le faaaloalo. Ia Tuilagi pei e matau atu o le taavale teuteuina lea o lo o faapea ona taua le Malo tau ua malo, ua Malietoa, ia o le ata o le maa lena e faapea ona fua manaia le matagofie foi o taumafaiga a nei tina. Ia o lena e mulimuli mai ai ma le mafutaga i tua aua lava le lagolagoina foi o la latou taavale teuteuina. Mageo pei e foliga mai o le faili lea lea sa faafiafia i le aso ananafi i le tatou sauniga foi na faia i Tiafau. O le tulaga lea o lo o i ai le polokalama o le faili a le. Ma paui i lenei foi taeao i le toatele o le atunuu o lo o faasolosolo malie mai tatou autovaa mai maimoaina lenei foi faamoemoe taua o le faamanatuina lava o le fua o le tatou Malo. Ia, o le tulaga lava lena o lo o i ai, na amata mai lava i le aso ananafi o tumu, tumu ia le taulaga. Ia, e matau foi i le taeao nei, ia, e le gata i matua ma fanau, ae faapea foi ia malo mai fafo. O le fia maimoa lava o lenei foi faaaliga matagofie, aua e foliga mai o o lo o faapea ona i ai ni faailoga taua foi mo lenei faaaliga. Ia lea foi ua oo mai i luma nei ia le taavale teuteuina o le Small Business Development Program. Ia lea foi ua outou taga'i mai ai, ia o le tausala o lo o i luga o le taavale, ia o lo o teuteuina foi i siapo ma ia ma naulima tinā o le atunuu, ia na ua outou maimoa mai ai, na ua pasi atu. O le isi lea vaaiga lea ua toe fafagu i le taeao nei ia Tui ma Pepe o le toe faaolaolaina lea o tulaga o taavale teuteu. Aua o matou ia i o ia ua le toe faia le tulaga lea o taavale teuteu, ia ae pei o lea lava o lo o faatinoina lava i inei. E pei o le sini autu o le taavale teuteu lenei, tulaga foi lea o le 50 tausaga o le tutoatasi, ia e pule lava le Faalapotopotoga ia e pei ona matauina foi le taavale lenei Tuilagi. Fusi Safata, Fusi Safata lea, ia na ua tou silasila mai, ia o le ata lena o le o le a foi o le o le malie, o le i'a, ia pei o le i'a lea sa oso i tua i Safata lea ua faatino mai ai le latou taavale i lenei taeao. I tua mai o lo o sosoo mai ai ma ma le taavale teuteuina tamaitai mai Saleaaumua, mai Saleaaumua i Aleipata. O le, o le tulaga lea i ai, ia o le folauga 1962, ia lena o lo o tusia i luma o le taavale lena. Ia aua o le itumalo lava lenei Tuilagi e tele lava ina paulia ai ia tafola. Ia lea manaia foi le latou sini autu foi o le latou taavale i lenei taeao. Ia, o le toe faafoi mai lava o la e o le taavale lena o lo o tulai mai nei i o tatou luma, o le taavale lena mai Laulii Primary School. Laulii, Laulii Primary School. Ia. Ia, so mai ma le taavale lena. Ia, na o lo o maimoa mai lava le atunuu i le faagasologa o le faamoemoe i le taeao nei, i le felanulagai foi o i inei le le Maota o le Malo, ia, ma le tauvaga taavale teuteu, ia, e pei ona faatinoina. Lea o lo o taumafai e tuusao atu i maota ma laoa, ia, e ala i le tautua lenei a lau Televise TV Tui, ia, ma le KVCK, lea ua mafai ona maimoa mai ai le mamalu o le atunuu. You are still viewing the float competition here at the celebration of the 50th anniversary of the independent state of Samoa. Ia, o le na ua waifo mai nei, faafetai lava tinā Kakolito mai Kakolito Siumu, faafetai lava mo le aloalo. Ia, lea foi o lo o lo o tumutumu ia i nei foi le Maota o le Malo, a o faia foi lenei faaaliga taavale teuteu ia e pei ona i ai i le taeao nei, ia aua le maimoa mai o le atunuu. 50 tausaga lena, ia matagofie foi le teuteuina o le taavale lena, ia ma o lena foi ua talotalo mai i latou o lo o luga i le taavale i malo faaaloalogia foi e pei ona afio atu ai le Ao Mamalu o le Malo, ia i luma Maota nei aua le molimauina foi o lenei faaaliga ia ma lenei tauvaga. Ia, manaia le teuteuina o le taavale teuteu na nei foi taeao. O lo o i ai ia le tootoo ia, i luga o le lava o le taavale, o lo o i ai foi ma le tausala, ia e le gata foi i lea o lona teuteuina i siapo ma ietoga, ia o se mataina foi, se vaaiga foi i lea foi taavale i le taeao nei. Ui le matau atu le matagofie o teuteuga ma tapenaga a taavale teuteu, e le gata foi i lea o le tele o taavale teuteu lea o lo o faagasolo le polokalame i le taeao nei. Ia, ua matuai lava tapena lava i latou mo lea foi faamoemoe. Ia, e manatu ia na foi ua Ia, o le taavale lena a le Lafu o lo i lenei foi taeao, na luma ua atu, outou silasila mai lea na la e talotalo mai. Talofa lava and good morning to all our viewers this morning as we bring you our live broadcast of the second day of independence celebrations that you can see in front of the government building. We've got our competition floats, which is a tradition for independence celebrations, but for this year it's very special. It's 50th anniversary, and as you can see, there are about 30 floats competing this morning. Mangil? Ia, na ua faasalalau mai foi e le fofoga o le polokalama o le taavale lena faatoa maea atu nei o le talavale a le teuteu o le aso 7 mai Fasitootai e pei ona faailoa mai. Ia na foi ua Na ua oo mai i luma ia le taavale a teine ma tamaitai mai le afioaga i Faleasiu. Faleasiu ia na ua outou silasila mai ai. Ia o lo o tusi ai upu Malotau ma Malietoa. Ia o le teuteuina, ia o teuteuina lava i laei e masani ai faa-Samoa o le toga. Ia aemaise foi ia siapo ia na o lo o outou silasila mai ai i le taimi nei i luga o le taavale teuteuina lea. Ia le vai manino lea mai Faleasiu. Ia ua faatumulia foi i luma Maota nei o le Malo, ia i le mamalu o le atunuu. Ia e maimoaina foi se tasi lenei ia o faaaliga foi matagofie mo le 50 tausaga o le tutoatasi. Ia pei ona silasila atu i ai, ia manaia le toniga foi a le vaega lena i luga o le taavale lena o faapea ona faatino foi sina ata puupuu lena, ia aua lava le fia maua foi o le manumalo. O le taavale teuteu lea a le Komiti Tumama a Vaimanino mai Faleasiu, lea ua o lo o maimoa mai ai le atunuu. Ia, le vaa tele lea lea o lo o faailoa mai foi e le fofoga o le polokalame. E foliga mai pei o vaa foi ia e vaa folau ia na taunuu mai e fitu i o atu motu o le Pasefika lea faapea ona auai mai i le faamanatuina foi o le tatou Tutoatasi. Ia, o le taavale teuteuina na le afioaga alii ma faipule o Leulumoega, na ua outou silasila atu ai i le taimi nei, taitaiina mai e faailipu a le Navy a Amerika. You are viewing the US Navy band right in front of the government building. As you are viewing on your TV set, the US Navy band, as they are marching for the float competition this morning. Ia, ma o lena o lo o faagasolo mai pea tatou taavale teuteuina e foliga mai o le taavale lena o le a sosoo mai ai mai le afioaga ia o Fagaliuta. Le vaega lena o le Africa Step, Mageo, o le vaega lenei na omai faapitoa lava mai Amerika e faafiafia le fua. E manaia foi ia latou teuga ma tulaga i ai le latou siva lena e ao ona faataitai mai foi i le tatou atunuu. Ia, ma ai foi mea na tutupu ai sa O taunuu le mai taavale ai teuteu lea tui a Leulumoega. Ia, Leulumoega, ia, pei ona e faatino mai ai, o le ata na o le tupusa. Ia, e toe faamanatu mai ai foi le taimi sa toe taunuu mai ai foi le tupusa i Samoa nei, ia Pope Pono Leolo, ia lea pei o latou faatinoina mai lenei taeao. Manaia foi le tapenaga a Aua e pei se i o Leulumoega tonu lava lea sa fai ai le Misasa Paia i lana afioga i le taimi na toe taunuu Ai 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 se latou faaaloalo i Samoa nei. Ia lea la ua matau mai foi, lea foi ua faatino mai foi le alii ma faipule o Leulumoega ia lea foi vaega. Mai o le talu mai o le Pope Paulo Leono i tatou. tua atu o tatou taavale teuteuina, ia o lo o faapea ona i ai tatou faleie foi ia o lo o faatau ai ia meataulima foi i le mamalu o le atunuu. Ia o tua ifo lava o le taavale lea teuteu, ia lea ua oo mai ai le taavale teuteu a le Mafutaga Tina ma Tamaitai mai Fagalii i uta, ia o le South Pacific Development Program, ia le vaega foi lele o le aufaipisinisi laiti. E toatele lava ia pisinisi nei i tina ma tamaitai mo le atinaeina foi o latou aiga i tulaga i mea tau suisui ma galuega taulima, ia maua ai le seleni mo le tausiga foi o le aiga. Ia e pei o le ata lena o le gaualofa, le vaa foi lea vaa folau a Samoa. Faatauaina o le puipuiga o le siosiomaga, ia aemaise foi ia So o se taavale teuteuina lava i le taeao nei, o lo o i ai lava ma le solo a tina e mulimuli mai tua mo le lagolagoina foi o le latou taavale teuteuina. Ia Komiti o Tina Fusi Safata. Komiti o Tina Fusi Safata i le latou taavale teuteu lena o lo o outou saili o vaai atu i ai. Lea ua Manuel, it's just no difference from yesterday. The public just crowding down here in front of the government building, trying to witness the floats that Na ua silasila mai i le taavale teuteuina a le tina ma tamaitai mai Fusi Safata. Ia, na outou silasila mai ai, ia o le faatonuga o le ata o le i'a, masalo o le o le i'a lea lea sa oso i tua, lea ua faatinoina mai e latou i lenei taeao o lo o i ai ia, ia, le, ia le motu na mai i tai atu o Fusi Safata. Komiti a Tina i Fusi, ia i le latou foi tala faa-Samoa le i'a foi lele pei se, e le o, ke le iloa po o se atule po o se tafolā, lea sa, sa, sa foloina le tama foi lele o Alo. Ia le, ia le i'a lea ua, ua silasila mai mo mai le tatou atunuu. E ese foi le atamai o tagata i le faiga o le na ota faapea ailoga e mafai ona faatino se ata faapea i luga o se taavale. Ia mafai foi ma faaaliga foi le aemaise lava vaai atu i le totonu o le gutu foi o le i'a se i tulou. Ia o lo o faapea ona i ai se tasi foi o le au vaega lea o lo o Mataina ma matagofie le felagolagomai o luma maota o le fale o le Malo i Apia nei, ia a o faatinoina ia tulaga o le faagasologa o taavale teuteu, ia e pei ona maimoa mai le atunuu i lenei foi itula o le taeao. Faatua faatumulia lava ia malae nei ia Pepe toatele o le atunuu o lo o molimauina lenei faamoemoe. Malo tapena e mamao tua, ia lena lava ua outou taumafai mai lava. Taavale teuteu na mai Saleaaumua, tina ma tamaitai i Saleaaumua, ia na o lo outou silasila mai foi i lona ia foi teuteuina. Ia e faaaoga lava ia laulaau Samoa pei ona silasila atu ai i le, i le, le niu na o lo o kavaina, ia aemaise foi o siapo, ia ma isi vaega. O tua mai o le taavale na, ia, o na ua agai mai ai foi ia le, le taavale a le, a le Aso Fitu, Aso Fitu mai Levi Saleimoa. Ia, teuteuina lava i paluni, ia, ma aemaise foi ia, ia ie na, ia o lo o taina mai le fua o le Malo Tutoatasi o Samoa. Tua mai o le taavale na, ia na o lo o agai mai ai le fai i le fu, ia, o le Malo o Amerika. E gata i tulaga o taavale teuteu, a o toniga foi a Sosaiete ma Faalapotopotoga, le matagofie o toniga lea o lo o latou faatinoina i le taeao lenei. Ia aua foi lenei taumafaiga ma le faamoemoe mo le faamanatuina o le 50 tausaga o le Tutoatasi o le Malo o Samoa. Ia, o lena ua taunuu mai foi se tasi lena o faili ia a le Navy foi a Niu Sila faapea ona tova ai foi ia taavale teuteuina mo lenei taeao. Ia, o lena ua soo mai ai ma le taavale a le APTC, APTC, ia, o le se tasi foi lenei o vaega foi toa i gauta i le NUS, ia, na ua outou silasila mai foi i le latou taavale teuteuina. E avatu a mageo pe se pulou tau tupu na e pito i luga o le, o le taavale lena. O le vaega lena lea e i ai o lo o alaala mai ai le taupou, le taupou, ia ma le fasitepu lea, o le a le, o le a le ata o le, o le a le ata o le taavale teuteu lea Tui? Ia. tua ifo lena ua agai mai foi le taavale a le so o le soifua maloloina. Well, you are still viewing the float competition right in front of the government building here in Apia. It seems like that's the theme for that float that just went past. So education is very important. Do you believe that? Yeah, that's right. That's the first priority. You have to be educated first. Ia o lena ua oo mai le taavale lena a le NPF, o le CBS, DBS, ia o nisi na o kamupani e talitonu o lo o faapea ona lagolagoina foi le taavale matagofie lena. Ia o foliga mai o le fale. Ia, ma ese foi ia, ia le atamamai o tagata le fauina foi o taavale teuteuina lenei. Po o fea tonu le afioaga e oga le taavale lena ua oo mai i le taimi. Lea ua faailoa mai o le Ekalesia Kerisiano mai Samatau. Samatau lea ua faailoa mai i le fofoga o le polokalame. Ua tua ifo le taavale lena ua vae atu ia o le taavale a Tina ma Tamaitai ia mai mai Malie, mai Malie ia na o lo outou silasila mai ai i le faleoo na o lo o i ai ia ia pei tamaitai fomai ea na i totonu na. Lea o lo o i ai ma le teine fomai, a. O le toniga lea teine fomai e pei ona i ai foi i ia vaitaimi i le tauatinaeina ia o le atunuu, lea o lo o toe faatinoina mai e le taavale teuteu lea ia e pei ona maimoa mai ai le atunuu. Talitonu Mageo o le tulaga foi ia o taavale teuteuina e tele lava i Amerika. E pei foi ona faafofoga mai latou i Amerika, ia o pei o se tasi foi lenei o vaisu foi o ia atunuu. Taavale lena a le SDA Vaiusu, mitamita i lou saolotoga, ia pei o le sini lena o le latou taavale pei ona tauva i le taeao nei. Aemaise lava so o se itulaga tofi, pei foi ona matau atu, vaega eseese o le atinaeina ua tulai mai ai tamaitai, matau atu ai i luga o le float. O le taavale ua agai mai i luma Maota nei, o le taavale a le pitonuu o Toa Paipai mai i Leauvaa. Ia, na ua maimoa mai foi le tatou atunuu lea ua oo mai luma ia le taavale ia mai Toapaipai mai le Auvaa, se tasi foi o pitonuu Aleivaa o le Auvaa. Ia, lea ua outou silasila mai, ia pei o lo o faatinoina mai ai ia le taimi na sisi ifoina ai le tagavai o le tatou Malo Tutoatasi. Na ua outou silasila mai ai i le teuteuina foi o sa lena. Matagofie lava tulaga o tapenaga o taavale teuteu ua faapepe lenei foi taeao i le tagatagai atu i tulaga o tapenaga, ia e le i faigofie, ae ua matuai lava tapena mo lenei faamoemoe. O le tele o faalapotopotoga lenei Mageo ua silia ma le 2 masina o taumafai e fausia foi ia latou taavale teuteuina nei, aua e le tuumamaina foi le tauvaga lenei. Ia, o le taavale teuteuina na ua maimoa mai nei vaega o le aso Samoa, ia o le Ekalesia Aso Fitu mai le afioaga o Vaiusu. Ia, manaia le teuteuina o lena foi taavale. E o le ata lena o le Ao Mamalu o le Malo o lo o faapea ona luga o le taavale lena. Taumafai mai e faapupula ia ma toe. O le a sou loa i ai Mageo pei o mamanu luli na pito i lalo mo pei o ni popo. Pei o ni popo lea o lo o faatino ai pei se pamaa. A. Ia, pei se pamaa lena pito i lalo. Ia, o lo o tu ai luga ma le faleoo. Manaia mo le mea o le manaia o mafaufauga o tagata a i le faatinoina o lenei foi faamoemoe. O le autalavou EFKS mai Fagalitai. Ia, o le taavale teuteu ua maimoa foi i lenei vaega o le taeao, ia, o le EFKS mai Fagalitai, Fagalitai. Ia, e faamanatu mai i le taavale lea, ia, o le folauga o Samoa mai atunuu mamao, le taumafaiga mai o lona Malo atiae Ia na outou vaai mai o ata ia o fesuiaiga lava na o le tulaga o lo o ua i ai nei se vaaiga i totonu o le taulaga o Samoa i le taimi nei. Na amata mai lava i Faleoo, ia lea ua outou vaai mai o fale tetele na ua i ai. There's a theme right down the bottom. It says the impact of technology on the development of Samoa's economy. O le sao aafiaga faatekonolosi faaonaponei i le atinae o Samoa. Faafetai lava iā Fagalitai. Ia agai mai luma o le taavale teuteuina tamaitai tuai o le aoga a Sagata Maria i a Sagata Maria po o le St Mary's Old Girls Association. Ia tele le taavale teuteu. Ia, o lena ua maimoa mai le tatou atunuu ia le taavale teuteuina na ia tamaitai tuai o le o Sagata Maria i Vaimoso. Ia lena ua outou silasila mai, ia o lo o latou faamanatu mai ai, ia o le uati, o le ata o le uati tele lava le i Apia, lena ua outou maimoa mai ai. Manaia foi le faiga o le uati lenei. Mageo, ia e foliga mai lava o le miniature model a le uati lea o lo o i luma o le taulaga nei. O le latou autū lea o le taimi. It's time. It's time. Pei ona faailoa mai. Manaia foi le. E toe faamanatu mai ai. Ou te le mailoa i le uati lea e sau i luga o le taavale po o ola po o pe. A o lea ou te vaai atu o la e ola mai le uati la i o. Ia o le faili lea a le Navy a le Malo o Niu Sila, lea na faafiafia foi i le aso ananafi. O le smoker ia o le faili a le Navy mai Niu Sila, ia se tasi foi o tatou paaga o lo o lagolago mai i le lagolago i le faamanatuina o le aso fanau o si o tatou atunuu. Ia e taga eseese lava le teuteuina o sa i lenei foi taeao mo lenei foi faamoemoe. Ia ou te masalo Mageo ma Fuapepe pe ua pe na alu le po atoa ma ananafi o tapena ia ia sa nei. A o lea sa fai le sauniga i le aso ananafi, o le maua o le taimi o i latou nei e faapea ona fausia ai a latou taavale teuteu. Ma e foliga mai o le la lava e faagasolo mai e 30, e silia le 30 le aofai foi o taavale teuteuina ua faapea ona resitala mai foi ia mo le tatou faamoemoe i le aso. Ia tele o sao foi o Ekalesia ia i le taumafaiga mai o le tatou tutoatasi ia ma le tatou 50 tausaga ua tea. Na o lo tou silasila atu i ai, ia o lo o i ai ia le tatou Tusi Paia o lo o tu mai ai i luga na taavale mai le ai o Niue. Ia, na ua tou silasila mai foi o se tasi na o taavale teuteuina mai le afioaga i Niue, a lau talavou le afioaga i Niue. Ia na lo faamatala mai ai, ia, ia, o lo o i ai se ata o le Tusi Paia tele lava i luga o le taavale lea. Ia na foi o lo o silasila mai ai foi nisi foi o tamalii, ia ma le fua o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, manaia foi le tapenaga i lenei foi taeao o lea foi taavale teuteuina mai le ai i Niue i Apia nei. Manaia foi ia le manatunatuga foi o Niue latou, ia toe aumaia le Tusi Paia e fai ma toe fafagu foi o lenei foi ia faamoemoe faamanatuina o le 50 tausaga. Ia o lena o lo o gasolo mai pea le atunuu e maimoa foi i le tatou faamoemoe ia, i le taeao nei, ma e foliga mai matagofie lenei aso e le o sulu tele le la. E manaia lava mo le mai foi o le aiga aemaise le fanau iti le maimoaina foi o tatou taavale teuteuina. Ia o le failipu na mai Avondale i Niu Sila, ia na ua silasila mai i le latou failipu. Ia, I see. Tasi foi o Ekalesia e lagolago mai i le tatou 50 tausaga. Ia, malo tapena, malo lea ua. Well, you are viewing the brass band from PIC Avondale from Auckland, New Zealand, as they are marching right in front of the grandstand here at the government building here in Apia. Lo e maimoa mai le tulaga o le faili a le PIC mai Aukilani, Niu Sila. Ia, lea o lo o i ai i le taeao nei, ia ua lava lenei faamoemoe. Taavale a le Apia Youth Congregational Church o le Ia, o le o le sa lena foi a le autalavou a le EFKS i Apia, ia na ua tou silasila mai ai, ia o faamanatu mai ai ia le Lady, ia le Lady Samoa. O lea la e aumai atu o lea ua lona fa, ia a o le taimi nei o lona tolu lea ua oo i ai Lady Samoa. O lona uiga e i ai se isi vaa fou foi a Lady Samoa tau sauni mai, na ua faatinoina e le afioaga i Apia. E foliga mai o lea ua fai e le vaega lenei le Lady Samoa 4 e le i oo i ai se fuafuaga a le Malo Tuilagi. E le toe popole le Malo aua o lea ua i ai le Lady Samoa 4. A lea vai foi lele pei o le faatinoina o le taavale lea, pei o tua mai o lo o i ai le pei se paopao foi lele o lo o faamanatu mai ia la foi aso sa feoai ai le atunuu. Aua lea e vaai atu i le la lale, ia o luma atu, ia la ua i ai ia vaa faaonaponei pei ona molimauina, ia lea la i ai ma le Lady Samoa 4. Faisi, leai, o lo o i ai le taavale o lo o mai pea ona o tulaga lava e pei ona outou silafia, e i ai isi taimi e, ia, e pei lava ona o lo o utu ma le afi, o isi taimi e Ia, o lo o faagasolo mai pea tatou. Silasila mai i le faafiafiaga a le faailipule a le Navy mai Niu Sila i le taimi nei, ae mo le silafia e le tatou atunuu, e le i taitai mai ia taavale teuteuina i lenei foi vaega o le taeao, ia ona o le poloka lava o le o le aualatele i le taimi nei, ia o le mafuaaga. Faapea ona faatasi mai lenei taeao. Ia, o le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame Tuilagi i le taeao nei, ia, o lea e taunuu mai loa ia tatou taavale uma lava o lo o faapea ona tauva i le taeao. E i ai nisi o faalapotopotoga e lua o lo o faapea ona auai mai ae le tauva i le aso. E to la lou pulou i faalapotopotoga ia, pe afai e auai mai ae leai se, e le manao se seleni. A, ia aua o taavale nei e ala ona teuteu mai ona e i ai ia mea, ia faailoga tau seleni e ofoina atu mo taavale e mataina lona teuteuina. Ia a o lea la e matau atu o lo o i ai isi taavale ia e le tauva. E to la le pulou i ai, o lona uiga ua matuai le manaomia e nei tagata se seleni, a ua vaai atu e alu le po ma ananafi o tapena ia vaega. O le tulaga e pei ona i ai le tauvaga lenei Tuilagi, e moi e le tauva, ae tofu lava le taavale o lo o auai mai ma le seleni, po o consolation prizes foi lea for participation, tau ane auai mai. Masalo na lava se taimi e teuteu sau taavale ali Tuilagi, maua ai sau seleni i lenei taeao. Ana mataulia, ana tatou iloaina le tulaga lea Mageu Fuapepe. Ou te iloaina ua e tatau ona teu, sa tatau ona teuteu mai ia le Susuki a Lave. Sau ai aua e tonu lava aua e leai se tatou tupe maua, ae maua lava se meaalofa. E malo i tauvaga taavale teuteu laiti. O lena o lo o. Ia, na ua maimoa mai foi i le isi na taavale teuteuina, ia o le aumaga mai le afioaga i Vaimoso, alii ma faipule o le afioaga o Vaimoso, ia lena ua outou silasila atu i le latou taavale teuteuina, ia o lo o faamanatu mai ai, o le a outou silasila atoatoa mai i lea foi taavale teuteuina pe a oo mai, ae o lo o faamanatu mai ai le maota foi lele o le Mau i Vaimoso, le maota o le Mau lea i Vaimoso. Pei o i ina lava sa avea ma nofoaga autu o le Mau a Samoa, ia aua lava le taumafaiga ina ia maua se tatou Malo tutoatasi. Ia, o lena ua faagasolo mai le taavale teuteuina lena a le afioaga Vaimoso ma e faalogologo atu a Tuilagi ma Mageo o lena pei o lo o usuina mai le pese o le Mau, ia e pei ona masani ai ia ma le fale lena. Ia, o le pese lava e masani ai le kovana ia ma lau faga taavili ou te le faafiti, ia na o lo o lagiina mai e alii foi ma tamalii o le afioaga i Vaimoso, ia aua le faamatagofieina lava o le aumaia o le latou sa, o le latou taavale teuteuina, ia le fale lena o le Mau sa i ai i na foi vaitau, ia o tua mai o le Mau, o le fale lea o le Mau, ia o lo o i ai nisi foi o tamalii foi o le o Vaimoso, ia o lo o alaala ia ma le fua o le Malo o le saolotogo o lo o tua i le pito lava i tua. O autafa foi o le fale lea Fuapepe Mageu ia na o lo o silasila atu ai, ia o nisi na o toa manumanu o le atunuu sa latou o lo o i ai o latou ata, ia o i latou ia sa latou asaina le gasua o le tai taeao, ia lea ua tatou o ai nei faleseu ai tatou saa i maao malie, ua saoloto le tatou atunuu, 50 tausaga lea ua tatou faamanatuina. Ia, o lena e pei foi ona e faafofoga mai foi i se saunoaga a Tuilagi, ia, O i lava na amata ai ia le tulaga foi e pei ona i ai le fauina maiga o le saolotoga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia pei ona e silasila mai i ai, ia o lena foi o lo o faatasitasi mai ia tamalii foi ma failauga o le afioaga, ia aua lava le lagolagoina o le latou taavale teuteuina. Ma e aoga foi ia ituaiga faaaliga nei a Tuilagi ma Mageo, e le gata foi mo le sisigafua, faapea foi ona maimoa i ai le fanau laiti, ia aua foi ia talaaga foi o si o tatou atunuu e tusa ai foi ma le amataga maiga foi o le saolotoga, ia po o le sailiga o le saolotoga o le Malo Tutoatasi o Samoa. E le gata i le tulaga o taavale teuteu, a o lo o avea lenei faamoemoe e fai ma aoaoga i fanau, latou te aoaoina mai ai ia le tauatinaeina mai o le saolotoga o le Malo. Ia e pei la ona faailoa i le taeao nei ia le afioaga o Vaimoso, ia ma le Mau foi, ia aua le saolotoga lea ua faamanatuina lona 50 tausaga. E eu le lagolago foi a le afioaga o Vaimoso i le latou taavale teuteuina i lenei taeao, e fai o tinā matutua, faletua ma tausi, ae le gata foi i lea o le saoao ma aumaga lea ua tatou molimauina i lenei taeao le lagolago o le afioaga i le latou sa. E le gata foi i lea o le afioaga a le alii faipule, ia ae au a Niko Palauia lea foi o lo o matauina foi o lo o savali mai foi, ia aua lava le faamaluina o le latou taavale teuteu i lenei taeao. Lau maua Tuilagi ni tulaga o failoga tupe o taavale teuteu? Ou te manatu o Apaui e na te maua tonu mai lava aua ia le vaega lea, se taimi foi ia o le a faafofogaina foi le tatou atunuu i lea vaega. Ioe, aua o le isi la lea vaega e le teitei oo mai soli Vaimoso, le gata ina lagolagoina o le faamoemoe, ia ae matuai lagolagoina foi le latou taavale, ia ma lenei foi ia tauvaga. Matauina o lo o outou tausia se tasi o nuu o le tatou faamoemoe mai o i Tutuila i le Alataua. Faafetai tele, tau se taimi ona oo atu tou palapala ia ma le Taitaifono o faatasi. Agai mai la i tua le taavale teuteuina lena, manaia o le matagofie le aso fitu ma Tuanai. O latou nei e taua o le au Ia o le tagata o lo o taumafai. O le taavale teuteu ia o le Ekalesia Aso Fitu mai le afioaga i Tuanai. Na ua tou silasila mai ia o lo o latou faama pei se ata foi lele o se malumalu, se malumalu lona tulaga mai na ua faatino mai foi i lena foi taavale teuteuina i lenei foi taeao. I le tagata lena. E i ai la ma le vaega lea e alu atu ai i tua. Po le Pei se taavale teuteu foi ia. Mai na, ia o na la ua outou silasila mai ai i le faalapotopotoga ia a faafafine i Samoa nei, o na outou silasila mai pei se aeto na o lo ua lele mai totonu o le malae i lenei taeao. Ou te masalo o le manu o lo o sue ua sue e le vaega o Sama i le taimi lenei. Ia lea la ua outou silasila mai ai i lenei taeao, ia e mataina foi le latou foi taumafai mai e faamaopoopo foi faamatagofie ia lenei foi faamoemoe i lenei foi taeao. Matauina foi le ia le toe foi o le mamalu o le atunuu. Manaia tele le taavale teuteu lea faafafine ali Tuilagi, le asosi foi a faafafine. O le mea la lea ua ou le matauina, po o se taavale faafafine a teuteuina le mea la e alu atu pito i luma pe. Tuilagi, o lea ua maua mai le faamatalaga mai foi le Komiti, o le taavale manumalo e $10,000 ia le latou faailoga tupe. Taavale lona lua pe tulua e 8,000, o le tulaga tolu e 6,000, ma le tulaga fa ia e 4,000. Uma loa ia le vaega lena faitaulia, o isi la taavale mulimuli mai, consolation prizes la na, e le o faailoa mai e le Komiti, ae tofu lava le taavale ia, e aofia foi ma le vaega lea e le o tauva, ia ma faailoga tupe. Misi le avanoa le Tuilagi. Misi lou avanoa i le teuteuina o sau taavale pe le tulaga lava, ia ae maua lava le faailoga. O le sosaiete lava lea a faafafine lea o lo o faagasolo atu. Lea la ua tou maimoa mai, o le taavale na a faafafine i lenei taeao, o le faafafine o lo o faamanatu mai ai le ata o le ripine ma le ma le teuila i lanu mumu, ia o lo o taumafai faamanatu mai le tatou atunuu, tausi lau paaga e tasi ina ne i e maua lenei faamai. Ia foliga mai Tuilagi ma Mageo o teuteuga i taavale ua matua manaia tele ai foi taavale, ia e foliga mai faatoa totope lava anapo. Ia o lea maua le seleni mo le faaaliga lenei. Ia afai e maua ni se pe tonu o le mea tonu lea sa ou fai atu ai sa tatau ona teu mai sina tatou taavale. Le ua faailoa mai le fofoga o le aso e le o tauva le taavale teuteu lea. Ia o le taavale teuteu lea a le National University of Samoa. Ia ua silasila mai ai foi le matagofie teuteuina foi. Ia o lo o i ai i luga, o lo o i ai le faailoga lapotopoto na la outou sio mai, ia, ia ao Samoa. Ia na ua outou silasila mai foi i latou sa. O le taavale la lea Mageo ma Fuapepe pei uma lava e le tauva i le tauvaga lenei. Ia. Sao lelei o le taavale lea ia ona o le auai mai lava, manaia le teuteuga foi, ia ae le tauva i le tauvaga lenei. O le taavale teuteuina la lea ua soo mai i tua o le taavale lea, o le taavale a le Anglican Scout Boys mai le Fifi, ia lea ua tou silasila mai i lenei vaega o le aso. E foliga mai o lo o taua ai foi i lalo i ina i le taavale lea le tulaga o le 68 tausaga talu ona faavae foi le Anglican Scouts i totonu o Samoa. A lea ua faailoa mai foi e le fofoga o le aso e le o i ai le taavale lea i tulaga o le taavale teuteu i le tauvaga lea o lo o faagasolo. Ia atonu o lea ua faamanatu mai foi e le scout lea le Anglican, ia pei ua 68 tausaga talu ona faatu le Anglican Church Scouts i inei i Samoa. Ia o vaaiga e masani ai foi lele, vaaiga foi lele i latou galuega e fai pe a o e fai a latou camps ma o e tolau api, ia lea o lo o latou faamatalaina mai luga o le sa lea. Ia lea ua maea mai ea ia tulaga o taavale teuteu. Ua le lofi mai foi o le atunuu. Ia ou te lagona o lo o sau atu i nisi sa aoga ai i lau Afioga Dick Bishop, faafetai tele lava. Thank you Mr Bishop, thank you very much. Faafetai. Ia o lena o lo o faagasolo mai lava ia tatou taavale teuteuina mai. E i ai le faaletonu lea e tulai mai luma maota i le taimi lenei, Tuilagi ma Mageo, o le tulaga lea i fua ia i luga lea ua tele ina faalavelave tuai ai le faagasologa mai o taavale teuteuina.